komið þið sæl og velkomin í landsbyggðir. Gestur þáttarins Örlygur Hnefill Örlygsson, athafnamaður og frumkvöðull á Húsavík. Vertu velkomin. Takk fyrir. Já, ég sagði þú værir frumkvöðull og athafnamaður. Við skulum byrja á frumkvöðlinum. Þú ert nýkomin frá Bandaríkjunum, varst þar í boði utanríkisráðuneytis Bandaríkjana. Þetta var mikil ferð og þú hittir meðal annars utanríkisráð þeirra Bandaríkjana meðal annars. Já, þetta var rosalega góð ferð. Hérna, þeir bjóða á hverju ári þeir kallaði ungmenni, ég nú orðinn 35 ára, ég rétt slepp í hópinn, bjóða sem unga fólki sem að vinna einhverjum áhugaverðum verkefnum í öllum löndum Evrópu, að koma til Bandaríkjanna, kynnast innviðum þar, hvernig atvinnulífið gengur fyrir sig, hvernig stjórnsýslan gagnvart fyrirtækjarekstur og slíku. Og við vorum sem sagt 70 núna sem var boðið frá Evrópu til að koma, ég var einn frá Íslandi og erum sett í mismunandi borgir. Ég var staðstur í Denver, var þar í rúma viku og svo kemur allur hópurinn til Washington DC og þar saman að kynna stjórnkerfi Bandaríkjanna. Þetta var rosalega fróðlegt. En þetta fólk sagt, frá Evrópu, löndunum, hvað áttu þið sameiginlegt? Öll að búa til eitthvað annarkvort að setja, að reka eitthvað svona fyrirtæki með einhverju nýmæli, einhverju svona öðruvísi en svona gengur að gerist, eða að vinna í einhverju sem að svona þótti áhugavert fyrir þau til að kynna út í Bandaríkjunum. Hvað kemurðu þá með heim svona í farteskinu? Farteskinu, ég var í Denver eins og segi, ég lærði rosalega mikið þar, við hittum náttúrulega fulltrúa frá borgarstjórn Denver, við hittum fulltrúa frá ríkinu Colorado og það var gaman að sjá hvernig þeir í Colorado vinna, þeir hafa mjög skýran fókus í atvinnumálum til dæmis, þeir eru að markast stefnu þar sem þeir eru með 7 aðal greinar sem þeir leggja áherslu á og vinna mjög markvist að því. Colorado eða Denver var sem steina þessum borgum til dæmis sem kefti að því að fá nýju höfuðstöðar Amazon til sín en fengu þær endar ekki en við fengum að sjá svona hvernig þið unnu það mál til dæmis sem var áhugavert og svo bara gaman að kynnast menningunni það núti. Bandaríski draumurinn. Já, akkurat. En sagt, ástæðan fyrir því að þér boðið sem fulltrúa landsins, það ef ég skilda rétt, það sagt, könnunarsafnið eða könnunarsetrið sem að þú ásamt fleirum hefur komið upp á Húsavík. Já, það var þannig fyrir einum tíu árum í ár, þá hérna, var ég nú að þvælast hér í göngugötunni og var að bíða eftir félaga mínu sem að ég ætlaði að hitta þar. Á Akureyri? Á Akureyri, dett inn í pennan á horninu og er að bíða þarna og gríp upp bók sem er liggur hérna eftir í bunka og það er Sigurjú Bói Sævarsson blaðamaður, Fólk og fréttir og í bókinni er viðtal við Kára Jónasson, fréttamann og fréttastjóra hjá RÚV lengi og, hérna, og það er Kári meðal annars að segja frá kynnum sínum á amerikum geimförum. Og þetta voru tíðindi fyrir mig, ég hafði aldrei heyrt að þeir hefði æft hér hjá okkur. Mér fannst þetta merkilegt fyrir tvær sakir, mér fannst náttúrulega stórmerkilegt að Ísland hefði átt þátt í Apollo-verkefninu því að koma mönnum til tunglsins. En ekki síður fannst mér merkilegt að þessi saga væri nánast ekkert sögð enn í dag. Og þetta var fyrir 10 árum og ég eiginlega fór á fullt í þetta. Það vill nú svo til að kvöldið eftir þá er pabbi minn að koma frá Reykjavík, þetta var 2009. Hann hafði verið í einn af seinustu varnarliðssölunum sem voru, þá var verið að losa restina draslinu úr herstöðinni. Hafði farið þar til að skoða skrifborð og skápa en fann nú ekkert merkilegt nema eitt svona plaggat af Buzz Aldrin á tunglinu. Og hann hringir í mig þegar hann að koma hér til Akureyrar og spyr hvort þessi vakandi, þetta undir miðnætti og ég segi það og hann stoppar hér hjá mér, ég átti heima hér á Akureyri þá. Og hann kemur með þetta plaggat, vissi náttúrulega ekkert að ég hefði fundið þetta deginum áður með geimfarana og hérna, ég hugsa að þetta er stór merkilegt, ég verði eiginlega að henda mér í þessa sögu. Og ég fer að gramsa í þessu, ég tala við Sverri Pálsson heitinn sem var hér skólastjóri og lengi blaðamaður hér á Akureyri, frílansari fyrir Morgunblaðið lengi. Og hann hafði verið þetta með þeim, hann hafði farið með Armstrong í laxveiði þegar þeir voru þarna að æfa 67. Orti skemmtilega, ég ætla nú að fara með vísuna Sverris, ég held ég kunnan hann utanbókar. Orti að kvöldi þegar Armstrong stígur fæti á tunglið, það er 2 árum eftir hann var hér að æfa, þá yrkir Sverri þessa vísu, hitti ég við hellu vað, handan dals og fjarðar, þann sem fyrstur fótum traf fylgir hnöttin jarðar. Og Sverrir var mjög verðmættur í þessu, hann átti mikið af myndum sem hann hafði tekið, bæði slidesmyndir og mikið af líka 35mm svartkvíta filmu, gríðarlega fallegar myndir af þessu. Og þetta var svona grunnurinn í það að koma að þessu stað og 2011 þá er ég komin með svona þann massa að ég fæ leiðan sal og setja upp sumarsýningu á Húsavík tímabundna á þessum myndum og munum sem ég var búin að safna þá. Og það vakti töluverða athygli, reyndar athygli alla leið út í Bandaríkjana. Hillary Clinton sem þá var utanríkisráðherra Bandaríkjana sendi okkur sérstaka kveðju í tilefni af opnun sýningarinnar. Og það reyndar þetta er svo margar skemmtilega sögur í þessu. Það var, vildi nú þannig til að það var rúta af eldri borgurum að kera hér frá Akureyri í Ásbyrgi, íslenskur leiðsögumaður.
og hérna hann heyrði þessa kveðju frá Clinton í útvarpinu í hádegisfréttunum og hann segir sínum hóp frá þessu og þá var maður svona aftast í rútunni og segir heyrðu við verðum að stoppa þarna ég var maður sem kom mikið að þessu verkefni að koma mönnum til tunglsins og þá var það einn af þeim sem vann að því að smíða sem sagt tunglflaugina sjálfa og nokkrum ja kannski 20 mínútur seinna þessi rúta komin og maðurinn kominn inn á golftíminn bara þannig að þetta er verið hérna mikið ævintýri þessi könnun mín á þessum æfingum geimfaranna hér. En þú sem sagt ungu maðurinn inn í sem sagt bókaverslun og sér þarna bók, kviknaði þá bara strax bara viðskipta hugmynd? Já, mér fannst þetta bara svo merkilegt. Þetta afrek sem Bandaríkjamenn unnu þarna 1969 að lenda á tunglinu, þetta er Já, ef þú hugsar 500 eða 1000 ár fram í tímann, nafnið Neil Armstrong nafn sem allir munu vita eftir 1000 ár. Þetta er, hérna, við þekkjum landkönniði 1000 ára aftur í tímann í okkar sögu og þetta er náttúrulega miklu starra afrek heldur en nokkuð sem hefur unni áður að fara af nettinum sem við öll búum á og fara á annan hnött og ganga þar um. Auðvitað stór hópur sem að vanna að þessu og kannski einn maður sem að fær mest athyglina en einhvers veginn, þetta er ótrúlegt afrek og bara það að Ísland eigi þátt í þessu Nú, ég hef séð í þessu tækifæri líka í ferðamennsku mikil af því að Bandaríkin eru nú sífælt að vera stærri og stærri og náttúrulega er hún stærsti hópur okkar ferðamanna og þeir eru stoltir af þessari sögu og núna á næsta ári eru 50 ár frá því að þeir lenda á tunglinu þannig ég svo sem með Marti upp í erminni núna sem ég að plana fyrir næsta sumar. En þegar þú færð þessa hugmynd og áhuginni kviknar þegar þú ert að kynna þetta fyrir sem sagt, þínum nánustu, varst ekki bara svona, talin bara hálfbilaður? Ég veit að allir maður sé ekki hálfbilaður en þau verður að mann ekki vera hálfbilaður til að fara í eitthvað yfir höfuð. Mm-hmm. En sem sagt, könnunar, samt, það er sem sagt sett þá bara á lagirnar á Húsavík? Já, það var þannig að við fórum nú að nálgast geimfara sem að fóru til tunglsins og erum búin að fá 8 af þeim núna til okkar hingað aftur til þess að heimsækja svæðið. Og sá fyrsti sem kom hér var Bill Anders 2013. Hann hafði flogið á fyrsta fluginu umhverfistungli, það er 68, þá eru þrír geimfarar. Jim Lovell sem að setna fór í Apollo 13 og var leikinn af Tom Hanks í samnefndri kvikmynd, Frank Borman og Bill Anders. Og Bill, hann hafði verið staðsettur hér á Keflavíkurflugvelli sem hermaður eitt vetur. Og svo þegar ég kemur að senda á hér til Íslands, þá er hann svona algjöru leiðtogi í hópnum af því að hann þekkir hér land og þjóð og þekkti töluvert af fólki hér eftir verið sinna á Íslandi. Og hann eini geimfarinn sem kemur í báðum æfingarferðum. Þeir koma hér 65 og 67, með árs millibili á milli og æfa hér á Íslandi og hann í báðum þessum hópum. Og hann fyrsti geimfarinn sem kemur til að heimsækja okkur. Og þegar við erum að spjalla við hann meðan hann er þetta hjá okkur, þá segir hún söguna af Garðari Svavarssyni og Náttfara sem að sigla umhverfis Ísland og við settum þetta svona í samhengi við hans hringferð tungli. Hann stoppar ekki, hann fer hringin og kemur aftur til baka. Garðar er landnámsmaður Húsvíkinga. Já, Garðar er landnámsmaður Húsvíkinga og landnámsmaður Ísland skulum við segja. Og hérna, og honum fannst þetta merkilegt og við svona fórum að horfa á þetta kannski víðara samhengi. Við dettum inn í þessar sögur út af tunglförunum. En sögur landkönnunar og landkönnuna, það er margar sterkar tengingar hér á Íslandi. Ísland náttúrulega svona út af sinni staðsetningu hér mitt á milli Evrópu og Ameríku var lykil punktur í könnun norrænna manna vesturum. Og svo hefur Ísland verið notað af ýmsum sem hafa verið að fara á pólana, menn hafa komið hér til að æfa sig á Vatnajökli og fleiri þeimtúr. Vegener sem setti fram landrekskenninguna, hann fór hér um hálendið á sínu tíma áður en að svo kenning fæðist í raunni eða kannski er hann byrjuð að mótast í kollinum ánum, hann er innan landslag sem að staðfestir allt hans kenningu þarna upp á hálendinu. Þannig að Ísland tengist á mjög margan hátt landkönnunarsögu, Friðþjóð Nansen frægur landkönnuði var hér, dvaldi hér lengi og var svo á Grænlandi, þannig að það er mikil efni við til að vinna úr, en við höfum hins vegar ekki kannski Við höfum ekki einskorðað okkur við Ísland, við höfum sagt sögur þó það tengist ekki Íslandi beint, en svona haft það kannski sem svona grunn þemað þó. En við sem bara spólum hratt áfram könnunarsafni núna eins og það er á Húsavík, hvers konar safni er þetta? Þetta er safn, við keftum hús sem heitir Hlöðufell, hús sem hefur gengt ýmsum tilgangi gennum árin og var félagsheimili og dansstaður og veitingastaður og fleira. Undir það síðasta var þar staðsett annað safn sem heitir Reðursafnið og er nú komið til Reykjavíkur og þetta hús stendur í miðbænum og mér fannst leiðanlegt að það væri tómt. Það er náttúrulega, Reðursafnið var vinsall viðkomustaði ferðamanna
Og þegar ég kom með þessa hugmynd þá liggur eiginlega beint við að kanna með þetta hús og Friðrik Sigurðsson sem var bóksali á Húsavík og mikill athafnamaður á svæðinu hafði keypt þetta hús og hérna, hann leigði mér það fyrst árið og svo var hann bara seldi okkur húsið og, hérna, og við hefum verið að byggja upp þar. Og við erum með svona, já, við erum með nokkra sýningar, við erum með sýningu pólferðir og pólfara sem er skemmtilegt viðfangsefni, við erum með auðvitað sýningu víkingana og landnám þeirra og svona sögu þeirra, því það náttúrulega miklu meira í þeirra sögu heldur en bara þessar ferðir þeirra heimil, þetta voru náttúrulega mikið til bara bændur. Og svo erum við með geimfarana, við erum með tiltölulega nýlega sýningu könnun eldfjalla og aðra sem við opnuðum í fyrra könnun hella. Þannig þetta eru svona aðal sýningarnar hjá okkur. Og svo erum við búin að vera að vinna í stækkunar áformum og erum, það tekur langan tíma en við erum búin að vera að vinna í því núna aktíft í að vera 5 ár. Mikill í stækkunarsafninu og erum að vinna núna í byggingu á tunglferju sem er svona framtíðarsýningagripur. Erum að gera það í tvennu lagi, erum að byggja efri þreppið núna og stefnum svo að byggja neðra þreppið þegar við erum búin að ná að smíða yfir það. Þannig að hérna, það verður svona stór sýningagripur í þessari viðbyggingu hjá okkur. En þegar þið eru að kynna þetta fyrir bandaríkjamönnum sem að væntanlega eru nokkuð svona uppteknir af sem sagt, tunglferðum og öllu í kringu það, hvað segja bandaríkjamenn þegar þú sem sagt, á Íslandi ert með safn bara tunglferðir, já. Er bara svona brosað svona góðlátlega að þér eða sem sagt, hvaða viðbrögð fæll? Já, sko, margir segja það að þegar þeir koma til Húsavíkur og uppgötva þessi sögu, fæstir einu vita þetta þegar þeir koma til Húsavíkur, nema þeir sem að sérstaklega koma til okkar út af þessu. En svona hinn almenni ferðamaður veit þetta nú sjaldnast og flestir eru nú af því að þeir svona geti nú séð að þetta sér úr rökrétt að Ísland hafi verið valið, þetta lítur nú svolítið út þessu tunglið. Það var nú reyndar ekki þessuna sem að Ísland var valið, það var út af okkar bara ríkulegu jarðfræði, við erum með svo fjölbreytta og áhugaverða jarðfræði hér á Íslandi og menn vissur en ekki alveg hvað biði á tunglinu þegar menn kemur þangað. Hermennirnir eða sko geimfararnir sem voru valdir til að fljúga til tunglsins voru allt saman hermenn og bandaríkjaher. Þetta voru flugmenn, það voru æfingaflugmenn og svona kannski reyndustu og bestu flugmennirnir sem þeir höfðu yfir að ráða. Og NASA vissi það engu síður að þegar þeir myndu koma til tunglsins þá þyrftu þeir að vinna sem vísindamenn og þeir höfðu ekki grunninn í því og þá vantaði sérstaklega grunninn í jarðfræði og þess vegna er Ísland valið til þess að þjálfa þá hér á sín tíma. Þeir gátu komið með mjög takmarka magna af grjóti með sér til baka um það snerist þetta að koma með steina frá tunglinu og greina þá hér á jörðu niðri. Og það, já, það má vel að segja svona einfaldasta hátt að þjálfun þeirra hér á Íslandi snerist að kenna þeim að velja bara bestu steinana til að koma með aftur til jarðar. En samt gripir sem að þið eru nú þegar í ykkar fórum, hvernig gengur ykkur að afla samt gripa? Eru það að fá sent mikið? Já, sko, framan af var þetta aðalega snerist að það að ég var að kaupa gripi mikið. Og þannig byggði ég þetta upp þangað til að við opnuðum. Ég bara fór erlendis aðeins og var líka mikið á netinu og var að eldast við merkilega muni sem ég var við. Eftir að við opnum og þegar við svona förum að mynda meiri tengingar líka inn í þetta samfélag landkönnuða, þá, ég sko, staðrendin er svo að við höfum ekki keft safngrip sennilega ég verða 5 ár núna nýjan af því að þeirra var bara að vera að koma til okkar sem gjafir. Við höfum haldið á hverju ári síðan við opnuðum hátíð sem við kallum landkönnunarhátíð að við bjóðum svona 6-7-8 landkönnuðum að koma á hverju ári til okkar og segja sínar sögur og það kemur til auðvitað fólki sem hefur áhuga á þessu til Húsavíkur til þess að hlusta á þetta. Við höfum verið með alveg ótrúlegan hóp af skemmtilegu fólki sem hefur verið þarna með okkur og yfirleitt að koma þessi landkönnur með eitthvað með sér til að gefa okkur. Oft líka verða til kannski í tengst af því þetta er nú svona kannski svona sérstakur hópur sem er að svona kanna aktíft og það eru mikil tengsl innbyrðis þar, þannig að einhverjir frétta af þessu litla safni okkar og þá er eitthvað sendt til okkar og svona, þannig að við erum að fá á hverju ári töluvert af svona skemmtilegum munum. Í rauninni þannig að við komum ekkert mikið meiri fyrir í húsið eins og það er núna. Við erum komið ansið þetta sýningu, þannig að við eigum töluvert mikið upp í þegar við stækkum safnið til þess að skreita það. Bandaríkjamenn þeir hafa farið til tunglsins en sagt, já, íslenska krónan blessuð, já. Hún hefur nú komið ansi nálægt að tunglinu. Já, það er gaman að það ekki þessa sögu. Það er nefnilega, hérna, ég var nú með hóp frá hérna, hóp úr Seðlabankanum hjá mér í fyrra í safninu og ég sagði þeim það að eins og þau vita krónan fyrir náttúrulega upp og niður en hún hefur aldrei farið eins rætt upp eins og 21. desember 1968 því að þá var íslensku 25-eringur um borð í geimfarinu Apollo 8 sem var fyrst til þess að fljúga umhverfis tungli.
Og það var þessi sem ég nefndi áðan, Bill Anders, sem var nú fyrstu til að heimsækja okkur. Hann, hann hafði verið hér á Íslandi, semst eitt ár við herþjónustu og svo komið í tvígang hér til æfinga. Og var bara mjög hlýtt til þjóðarinnar og það var þannig að hann kynntist Pétri Guðmundssyni, flugvallarstjóra í Keflavík. Þeir eru miklir vinir og, og þegar að kemur að geimskotinu þá býður hann Pétri að koma og vera viðstaddur geimskoti. Og það var nú þannig að þeir voru settir í svona hálgerða einangrun nokkra daga undan geimskotinu bara til þeir eru ekki lastnir í ferðinni. En áður en hann fer í þessi einangrun þá hittast þeir félagar og Pétur með íslenskan 25-ing sem hann dregur upp á vasa sínum og býður Bill að taka þetta svona sennilega í gríni sem lukkugrip til tungsins og Bill var bara mjög hrifinn af þess og gerir þetta. Og þegar hann kemur tilbaka þá lætur hann steypa hann í svona glerhjúp og merkja hann ferðinni og gefur Pétri þennan grip og fjölskylda Péturs hefur miklum rausnarskap leftu okkur að hafa þetta til þannig pening til sýningar og þetta er fyrsti peningurinn sem fer svona langt frá jörðinni og hérna einn af aðeins tveim peningur sem að fara til tungsins, það var 70 fyrir 20 dollara seðill bandarískur hringferðina líka. En hann mátti vantarlega ekki fara með Nei, slíkt. Það var nú þannig var smikl. Já, NASA var nú með reglur um þetta hjá sér að þeir máttu ekki taka með sér. Þeir fengu þeir tóku með sér svo sem ákveðna hluti en það var ekki svona var ekki talið til hluta sem máttu að taka með sér. En þeir horfðu eiginlega allir geimfarinu tóku eitthvað smálegt með sér og þeir horfðu ekki fingu sér með það að leyfa það. Og það var þessi 25-eringur íslenski. Já, það var þessi íslenski 25-eringur. Svo annar gripur þarna sem að ég tók eftir eða mér var sagt frá líklega verðmætasta peysa landsins, hún hjá ykkur. Já, ég verðmætara þó víðar væri leita. Það var þannig að maður sem heitir Mike Dunn, mikill ævintýramaður ameríkani, hann var svona mikið, hann var mikið á Norðurpólnum árin 80, svona frá 80 og kannski fram til 89 og hann var að lenda flugvélum á pólnum, hann á nú reyndar fyrsta fánan sem fór niður á hafsbotninn á pólnum, það var nú frægt hér fyrir einhverjum árum þegar Rússar settu lítinn róbóta niður á botninn á Norðurpólnum og settu fána niður, þetta er til myndir af þessum netinum, en hann sagði að þetta væri nú algjört kjafta því hann ætti amerískan fána þarna sem væri búin að vera töluvert lengur. Hann lendi því að hann lendir vel á pólnum og svo bara sér hann það að ísinn er að bresta og hann fer bara hægt og rólega niður. Þannig að hann tekur fánan sinn og setur hann onni í kaffibrúsan og hendur hann inn í vélina þar hann fór niður á botninn sko. Þannig að hún flakja henni liggur þarna á botninum. En hann sem sagt fékk þá hugmynd að bjóða helstu landkönnuðum heims að fara með sér í leiðangur á Norðurpólinn og var að horfa þá sérstaklega á tvo og það var Edmund Hillary sem að fer fyrstur á Everest með Tenzing Norgay og Neil Armstrong sem að gengur fyrstur á tunglinu og þeir þekkjast báðir boðið og reyndar var það þannig í bréfaskriftunum, ég er með bréfin sem að var að skrifast á við það að þeir í rauninni þáðu báðir boðið ef að hinn myndi þykja það, þannig að hann var nú svona að gera hvíta lygi þannig að þeir komu báðir. Og eftir þennan leiðangur þá gefur Armstrong peysuna sína sem hann var í þessum leiðangur. Hún merkt Armstrong og Hillary North Pole 1985 og hann var með þessa peysu bara í skápnum heima á sér og vissi sem ekkert hvað hann átti að gera við hana en svo fréttir hann af þessu safni okkar og kemur í heimsók til okkar og færir okkur þessa peysu. Og við letum verðmet hana og hún var metin á 8 milljónir króna þannig að þetta er svona eins og besti jeppi eða lítil íbúð einhverstaðar. En safnið og síðan þessi könnunar ráðstefna eða þessi könnunar daga sem að þið haldið, er þá safnið í raun og veru kannski að þróast þessi missinni hjá okkur þannig og jafnvel að verða svona fræðistofnun í og með? Já, á margan hátt. Við hefum verið að bjóða á hverju ári líka, við bjóðum sem landkönnuðum að koma að segja sinna sögur. En þar fyrir utan þá rekum við fjölskyldan hótel á Húsavík og það er náttúrulega á vetratíma sérstaklega rólegt þannig að við höfum verið að nota herbyggin þar að bjóða fólki sem er að vinna í einhverri skrásetningu á landkönnunarsögu eða landkönnunum sem er að skrifa sína sögur, við höfum verið að bjóða þeim að koma og gista hjá okkur. Og þá bara getur fólk dvalið hjá okkur í 2-3 vikur því að skipta og þannig að markmið okkar er alltaf að þarna séu stundu fræði. Þarna ertu nú komin inn á athafnamanninn örleik, hótelrekstur. Þín starfsemi á Húsavík er orðin nokkuð víða mikil. Já, við erum að reka, í dag erum við að reka hótel lítið með 20 herbyggjum og svo erum við að reka tvö gistihús og nokkrar íbúðir sem við erum að leigja aðalega langtímalegu.
Og svo fórum við, og þá var að frumkvæði bróður míns, fórum við í miklu uppbyggingu á þvottahúsi fyrir einum fjórum árum síðan. Það var nú í tengslum við uppbygginguna Bakka, það var vita mál að þegar að koma 600 manns inn í bæinn svona í einni hendingu, þá þarf að þvo ansi mikið, náttúrulega rúmföt og fleira, vinnugalla og eitt og annað. Þannig að við réðumst í þessa uppbyggingu og bróður minn stýrði því og, hérna, og byggðum upp eiginlega eitt af stærri iðnaðar þvottahúsum á landsbyggðinni. Og þannig að það við erum að reka það og við erum að reka þetta hótel og ferðaþjónustun og svo erum við líka með bókunarskrifstofu, við höfum verið að selja öðrum aðlum í ferðaþjónustu og sjá bókanir fyrir þá. Þannig að þetta er svona það sem við erum að sýsla. Húsavík, þetta er mikill ferðamannabær sem að gerir út á hvalinn. Já, það hafi verið vaxandi ferðamannska á Húsavík náttúrulega í mörg ár núna. Það var kannski senst að sumar aðeins hægara heldur en mörg sumar á undan, það svona, við fundum aðeins samdrátt þá. En hérna, almennt bara hefur verið stígandi í þessu og uppbyggingin hefur verið, ég vil meina skynsanlega, það hefur ekki verið hlaupið til í einhverja kannski offjárfestingu eins og kannski svona hröð uppbygging kallar oft á. Þetta hefur svona náða byggjast upp hægt og rólega. Það var verið að taka í notkun núna í haust gríðarlega merkilegt fyrirbæri sem er í sjóböðin. Ég veit að það hefur verið rætt um það hér í þettinum hjá þér áður. Það er náttúrulega ferðamanna perla sem við bindum miklar vonir við og sýnir sig strax að er að vekja mikla lukku. Mm. Nú, það eru stóra áform aðela, íslensks aðela sem er í samvinnu við norskt fyrirtæki um uppbyggingu á mjög svona sérstæðu hóteli upp á höfðanum sem er gaman að fylgjast með. Þannig að það er mikil bjartsýni í samfélaginu hvað þessa grein snertir. En svo sagt, þessi útgerð, hvala útgerðin í ferðamennsku, eru mörg dæmi um það að ferðamenn þeir eru að koma sérstæðan til landsins og setja stefnun alveg bara beint á Húsavík? Já, þeir sem eru kannski svona sérstaklega áhuga sem eru hvali gera það. Það náttúrulega er eiginlega Húsavík er mjög merkilega innvinkluð í hvala samfélagi heiminum. Það er náttúrulega eru fjögur fyrirtæki að gera út hvala skoðana ferðir þarna á Húsavík sem er náttúrulega mjög mikið fyrir svona lítið samfélag. Það er fræðasettur í rannsóknum og kvölum sem starfa með Háskóla Íslands og svo náttúrulega er þetta merkilega hvala safn sem búið að starfa síðan 1997 á Húsavík og hefur alltaf verið að stækka og eignast fleiri og skemmtilegri gripi og hérna, þannig að það er mjög stór hópur fólks á Húsavík sem hefur atvinni sína beint af kvölum. Og til Húsavíkur kemur líka fólk sem er að vinna rannsóknarvinnu í sambandi við hvalir eða sjávarlíffræði og þannig að svona þeir sem eru kannski sérstaklega innvinklaðir inn í þessi samfélög, þeir sækja svolítið að koma sérstaklega til Húsavíkur, já. En fittar þetta ágætlega saman sem sagt hvalir og svo tunglskoðunarferðir? Já, það er náttúrulega hvert einasta samfélag þarf að hafa fleiri en eina sérstöðu og hérna, ég hef verið að reyna að byggja upp mikið með mínu fólki þetta sem við erum að gera með landkönnunarsöguna og á margan hátt þá tengist þessi kúltúr sem við erum að vinna með hvalaskoðunarfyrirtækinu að vera endurgera gamla báta og þessi svona ímynd hún rýmar mjög vel við það sem við erum að vinna með inn í safni, það sem við erum með líkun af gömlum bátum og svo sjóminnasafni sem er með falleg skip líka, þannig að það er svona ákveðin harmóni í þessu í safnunum hjá okkur. Náttúrulega hafið er stór þáttur í landkönnunarsögunni og svo erum við með hvalasafni, þannig að ég held að þeir sem að hafa áhuga á náttúruvísindum, landkönnun, þetta rýmar samar fyrir þann hóp og gerir skemmtilegan samhljóm. Ferðaþjónustun á landsbyðinni, hún talar mikið um sem sagt, mikilvægi þess að dreifa ferðamönnum jafnar um landið. Þessi uppbygging á Húsavík, er það þín tilfinning að ferðamenn þeir sem sagt, ég dvelji lengur á staðnum upp að úttala þessari uppbyggingu allari? Á sumanhátt myndi ég að telja það, já. Það er meira, ég finn það í gistingunni, það er meira það að verða að fólk gisti fleiri en einu nótt. Fólk líka er farið að áttast á því, það er mikil vinna að vera alltaf að fara á nýjan og nýjan stað. Þannig að hérna, það er sérstaklega kannski á jaðartímanum, ég finnst meira það á vorin og haustin að fólk komi og gisti nokkra daga. Yfir sumarið finnst mér fólk vera svolítið að flýta sér að sjá allt. En svona þeir sem koma á jaðartímanum, þeir eru kannski meira tilbúin að gefa sér tíma í ákveðna staði og við fáum svolítið að þeim ferðamönnum líka. Og jú, svo eru þetta fólk sem bara kemur gaggert einmitt út af þessum söfnum sem eru starfandi á Húsavík. Það eru þrjú stór söfn á Húsavík og svo eru söfn í kring líka, þannig að það er rík söfnamenning eins og er bara hér á öllu Eyþingssvæðinu. Það er náttúrulega alveg ótrúlega flóra af söfnum hér í bæði Þingeyjarsýslum og Eyjafirði og hérna, fyrir það sem að áhuga því, þá er þetta náttúrulega kjör staður til að dvelja í nokkra daga.
Þannig að allt saman hjálpar þetta og svona styður við hvort annað. Já, og við höfum unnið með okkar landkönnunarhátíð, við vinnum mjög náið með Hvalasafninu og Safnahúsinu, þessum tveim söfnum sem eru með okkur á Húsavík. Og hérna höfum haldið af því að þau eru bæði stærri en okkar safn, okkar minnst og hefur kannski minnst af salarímum, við erum búin að fylla eiginlega allt okkar safn af munnum. En bæði hins söfnin eiga ríkulega sali og, hérna, og gaman að vera með fyrirlestra. Við höfum verið með farið inn í bæði Hvalasafnið og inn í Safnahúsið sem er fyrirlestra. Við höfum verið með svona, við höfum verið með þema sem tengist kannski svona list og landkönnun meira inn í Hvalasafnið. Við höfum verið með ljóðalestur, við höfum verið með tónlist, fleiri þeimdúr og frásagnir af sögum. Og fyrirlesarar sem hafa verið að koma, þeim finnst þetta alltaf alveg stórfenglegt að vera þarna við steypir eða grindina, það sem er svona lítill og langur salur að segja sögur, þetta er eiginlega svona draumkennt rými. Svo höfum við verið með fyrirlesara í Safnahúsinu á Húsavík inn í það sem að sjóminjadeildin þeirra er og innan fallegu bátana. Og þetta, við höfum átt alveg gríðarlega gott samstarf við hinn söfnin. Hvernig hefur þróunin svona verið hjá þér? Þú fyllir satt, hótelið af tunglförum yfir dauðatíman, en ferðamannatímabilið það er nú alltaf að lengjast og það hefur verið að gera það. Og hérna, seinustu þrjú ár hafa verið svolítið sérstök af því að það hefur verið mikil iðnaðaruppbygging og við höfum verið með mikið af fólki í gistingu í tengslum við það, þannig að kannski þessi vetur er svona aðeins hægari heldur en við höfum verið að venjast af því að við náttúrulega verið að fá aukinn ferðamannafjölda inn aðeins inn í veturinn en líka mikinn massa fólki í tengslum við uppbygginguna. Þannig að núna er svona þessi vetur er hægari en við höfum átt að venjast seinustu þrjú ár. En við finnum það alltaf á hverju ári. Það er að verða lengra og lengra og fólk er farið að ferðast hér inn í desember þess vegna ef því er að skipta meira heldur en áður var. Það var nú þannig, ég byrja í þessu með fjölskyldinu minni 2010 og þá var þetta bara í loka ágúst kemur svona dálítið snart högg og svo kannski, skulum segja, í byrjun október eða kannski 10. október, þá var þetta bara búið. Þú situr í bæjarstjórn Norður Þings og við höfum ekkert farið út í það. En sem sagt, athafnamaðurinn og frumkvöðlinn, ertu með svona nýjar hugmyndir á teikniborðinu sem að ég kannski svona má örlítið segja frá? Já, við erum að byrja núna, sem sagt, næsta sem er að byrja á ferðum, skipulegum ferðum, það er fiskit sem við bjóðum svoleiðis. Það eru ferðir sem við erum að markastæti annars vegar í Hollandi með ferðarskrifstofu sem er rekin af íslenskri konu þar og hins vegar út í Bandaríkjunum. Og þetta eru ferðir þar sem fólki gefst tækifæri til að fara í fótspor tunglfaranna. Þetta gerum við í samhengi við 50 ára afmæli á tunglgöngu Neil Armstrong sem verður fagnað á næsta ári. Og það var nú bara í seinasta mánuði var hér til sýninga í kvikmyndahúsinu Bíómynd sem var gerð ævi Armstrong og það er svona það er verið undirbúið eitt og annað þarna úti og við höfum fengið að hafa snertingu á því líka. Við kynntumst í gegnum þetta starf, kynntumst við fyrst eldri sinni Neil Armstrong og síðan yngri sinni og svo komu þeir báðir hér með sínar fjölskyldu til okkar og sérstaklega yngri sonur sem heitir Mark, hann hefur verið okkur mjög svona innan handar með eitt og annað og þeim finnst sko þessi það að segja þessa sögu, þeir hafa kannski verið að leita að svona þessum sögum sem er ekki sagðar alla jafna og hérna, maður sér það mjög glöggt í myndinni þeir bræður höfðu miklu aðkoma að þessari kvikmynd. Ryan Gosling leikur Armstrong og Damien Chazelle sem leikstýrði La La Land í fyrra, hann er leikstjóri myndarinnar og þannig að ég áttaði mig alveg á þeirri síðast að mynd svona hvað þeir eru að setja, hvar þeir setja áherslupunktana, þeir eru áhuga sem eru það sögur sem hafa ekki verið sagðar hingað til. Og það svona sagði mér ákveðið þennan áhuga sem sýndu strax á þessu verkefni okkar á Húsavík. Þannig að hausinn á þér, hann er stútfullur á hugmyndum. Já, það má segja það. Örlygur Hnefill Örlygsson, þakka þér fyrir spjallið.